friends yang hai lam so narong ani blog saya klai nai thangki dengan blog ki share bo iko 2-3 din nungoi to ka ang ka kini na ko khai jang ba nan ba video ka sa slamani dengan nara puilan se pa to jara nai to friends sak no yang go hangkai bu phang iko obo hangkai bu phang yang go bu phang ora hangkai thapa iko thapa koto makasih namjak abo hangkai ko rabat usmuk nok ko kagoi tangmaikha abo taklai kaham ko tesis senam ya khai nglak ya ka kalai kalai thangmai nai ke friend jong nagi ko abo hochin nokala aro concrete bara tongko i ko pun thachuk bolai sari toni wang tabuk pun hingke khnao pujao tannan bagoi bolirina bagoi paijai ko thachuk bolai sawi tongo obo hingga sini nok kesam sungaki ono kono tongo iko obo hingga nok ganti senamo obo kai nok sung tongmani erpore hingga onok ora kaisa tongo hapwal kai tangjak orang nga sung barat ya tori mani tabuk ke tongne kirika sampai dikya tabuk hinggai asa ka sung sini rabar rong rambo sini bagani rabar rong rambo ora hinggai rabat angko stok nok senamjak ora kai sini business ni rabat stok nok senamjak ang norona habi punugano tabuk rabat do busuk tong tala kholok ka phen songang tabuk sini rabat nok andar se ang tong sho current light ya ko kuzuk saka ka kawai se light mari songang iko ora se light switch bini hingke kon naidi yango mo smoke nango aboni bagoi orang hai scrap bosta roiko mo osok sa paijak tongo aigo kisa rungjak tong scrap hingkai ko abo hingkai smoke nogo fan di mani thanda khanya bagoi hatingoi fan kotor pai mana harka heiko yango tongo mal hi rungjak abo joto smoke nango smoke sara re hormaya abo hingga thangya company o ri hormaya abo hingga amo jotono smoke nogo drawoi hori oi phoranoi kaham ka mar horo suk tongo hingkai bandil khajak tongoi mani hingkai tini ri horka angka mesin dok mesin sakawa sabo scrap di pakai scrap bosta ang tu se mesin tongo sikon osok noko hingga phaji friend song tabuk hinggai ang sini nok ni sini nok ni ustok ko ton mani sini bagani busuk khanai lagena or batin andar obo hinggai nok ni sini bagani amo hinggai iko kurano surungja kuran 7 kg rok ngano anu scooty kharang masih sanggui tongka salok jagya ya anaw namjak tongkisa seat nok ni iko oro dangdal samo ramjak oro usuk tongo obo ngachini nok ni halka jekran karan baksa ga obo hingkai ikipi ramani asuk no penchong tabuk noko thangnai ang obo hingkai sung tabuk tongmani nok ani doga paya tongmani doga paikha doga to already ni paikha tabuk hingkai kalar na tongkho iko
ang kahmo phun le friend chon norok nan dok abin norok nai mano emne kasuk nai thokliya simple design no dikha asok sajokliya eko opte heke design dikha siri rogo tal siriya kho onek no tongkho nok sajoknani osok jora tik paikha hingkai jotona andar nok bo light jaya kho kisa sal thang tongma bai nok bising hapka ang bed kaisa no chini 12 mangno chini duita bed go jaga kaisa no nogo jong phaiga thonani bagoi te bed kwrui oro camera sao phai sao thang jong nai tongo oro jong nogo tongya phano camera automatic no rijak jong fan song hingke eko bising tikhai takalai borai bubar bar mani fan song naidi busko borai thaino chini borai ko bubar bar suka bubar bar mangse bo sakani tolao kelai ma phagai ko mutikhai takalai tebo buthai thainai sema to thaio haifan mo borai ekdom kuti jati ko খুব হাঙ্গন নাইথক সাহার যাক দিকে দিকে কলাই যাক yang nok diki dago kolai jak ang tabuk joto nok talari oi paikhe ko sabi bangmani friend choi ko naidi rubber nok ni duita tongo sini teisa sini nok ni rubber toni man chakani duita tongo usmuk nok ni sabi tongo sabi bangmani pura busap mok makai ses hingkai tala bo kubangma sabi bo kubang abon bagoi sob somoi khiyal ma tong nogo phaikha hingkai ko mama phai tongo bo beraioi sui mak tham bo sui rok no hamja khaipon ma ador khai maya khai khaporom phaikha kiri jagi bo ani tulsi buphang hamsu kai koro agi phangsa tongmani tabo hingka osok bangkha tulsi erui tongkha tikai ang nogo kri phano borok ana kri saimano haipano borok hamboi tongi ko naidi an tulsi buphang rok naithok ngoi tongkha ang phai bongno tui rok rikha hamboi tong hamkai phensong naidan tulsi hammani phai tongo khorok tamborok buma busa tei bupha ikko chini nogo beraina phai tongo nihe hadi bojakani suibo chungsi sini ya borok no somnina sini nokao phai thuo borok no sini obo dogani aina thepe asikang hingkai borok haphaboi thulaio oro orombo thuo borok sobar saka rogo si thuo ai bikhumo rok khai kalang thang borok tabo hingkai borok haboi malia eko class thepai sikasung abon baga hap malia tabo hingkai hamna musungjak tong borok hap malia abon bagoi tabo hingkai unukao thulai borok unukao yako siro thulai o siro thu oro thulai borok tabo borok somnin phai tongo salao waithomai buri phaio oro hingkai te oro jitho paio borok maliki nogo tongya an princess ni juta mo online ni sokpai dini no iko online ni juta sokpai mani abo hingkai 749 rupees abo hingkai 191 bokai te tong thongjak tong hamjak tong bin juta sokpai ke hinai tini puja ni dinon sokpai ke juta hingkai kujing kha hamjak bo naidi friend choi ko naidi bini juta to bai mani yakong khai chikon bo juta koror hamjago juta koror kau sari jora ni tiffin amo chung tabuk megi chana bagoi megi rugui tong ko friend choi ko naidi puruk bai kha chung phau bai kai tomato rugui songoi chanai ko megi chau ja kisa chu sori tong thong nai kana ko sori bokrok sai tama rok kisa chu hamno
Abano size Maggi size sigana ko Maggi songgoy tabo rugui tong Maggi Iyango hinke tomato rawi tongo ani princess naidi bubutike tomato ra iko bot siwa sabai no plate kasaro berawi tomato rawi tongo